Hambai. Chwng tini norokno ma rwngmani hwnkhe thanai 27 tarikho chini Takarjala Assembly Constituency ni kaisa VC ni o jagani bororok kaisa Narikel Kunjo o thangwi picnic thangtani intentionally kaisa borok kok wnglaimani. Abono tei tabuk sara Tripura tei jara je dophani borok tongnai North East ni ba national ni jara upo tongnai borok abono tei kaisa viral wngwi tongkha. Abono kaisa poriskar clear khlainani bagwi chwng norokno tini ma rwngkha. Chwng tini 31 December 2025 lai thangmani sal, tini ni 2025 ni last, phainai khwnani simi 2026, joto i Tripura ni lukurok tei Takarjala constituency ni hasteni joto chini Tiprasa i area o tongnai borokno jotono ani puilani no hambai janogo, bisi kwtalo jotono kaham khe tongnani wngthu. Bini logi logi chwng je kaisa kok nono sanani hinwi nangmani, chwng uansukha je jaga kaisa incident je ghotona ani thani hinkhe incident hai nungjakha bo ghotona. Kuno kuno dophani sago agat nangani hinwi kirino chwng Tipra Motha Party ni theke 12 Takarjala ni theke chwng amno clear khlaina nai tabuk. Chwng je jaga nukha je ghotona twi wngthani abono belai chini dukhojonok. Chwngno kok swngkha chwng thanai 27 tarikho je ghotona wngmani tam tam wngkha. Hinkhe bo bukhuk bai jesa phano sato. Hinkhe bukhuk bai sanani thangthani yagulo phano bini intention bini kokno bo saka. Phiyaba chwng i Tipra Motha 12 Takarjala ni party ni wngwi chwng bono manwi nai manliya. Hai wngwi chwng tini 31 tarik December chwng joto party ni MLA chini leaders jotono twi chwng alochona khlaikha, alochona khlaima yagulo jehetu Tripura hao tongnai 19 dopha borok tongmani bisingo kuno kuno dophani sago jodi agat nangwi tong hwnkhe aboni bagwino chini Tipra Motha karon chwng thansa naio, aboni bagwino chini party ni theke bono apatot chwng suspension bo khlai rikha, bini je primary chini je party ni membership tongmani tei chini je bini post je tongmani abono chwng apatot suspend khlai i chini Tipra Motha ni theke bono kuno samung tangnani riliya, karon tamo chwng i Tripura hao chwng thansa nai chini dophano chwng mwthangwi tongnani bagwi Bubagrani uansukmung kwtal sal 2026 ni theke joto Tiprasano chwng thansa khe tongwi One North East hinwi tongwi nai. Karon chwng omono se chwng tisana nangnai. Jekunu dophani theke chini dophano swkangna nai hinkhe chini Tipra Motha party o jesa phano tongthok bo jekunu post holder ni borok phano wngthok, abono chini Mothani party ni theke Bubagra sob kisu abono nainai. Chwng aboni bagwi no kokno clear khlaina thangkha, norok thani abono chwng clear khlai, aboni bagwi press meet tini ma rwngkha ta. Jotono hambai, khulumkha. Kaisa swngmung, clear kisa kisa buchina nang, je norok je suspension hai khe je kok mane patimung paithak abo sabo kisa boni sinimung rok hai khe bo, bo jagani norok clear khai. Abo hwnkhe chini ei VC ni no Kendreswara VC ni chairman, chini Tipra Motha nominate chairman tongmani chini 2021 o ADC haphang phaimani yagulo chwng bono chairman chongwi rimani nominate. Bini bumung hwnkhe Sukumar Debbarma. Acha sir, bono je suspend khaimani abo khe kunu somoi sima tong, bono aswk bosor ni bagwi ba lifetime ni bagwi abo hai rok? Abo to naidi chwng obo naikhe i Tripura ni poribesh ar poristhiti ni upor nirbhor khlainai chwng bono suspend khlai rikha, bono kunu 3 mas, 6 mas amtwi bo wngmaya. Jodi abono twi jodi effect wngwi tongo hwnkhe, long time phano wngwi manta. Ang bagwi bini kunu somoi sima kwrwi. Emni to khoroksa khoroksa no suspend khlai hwnkhe to minimum to 3 mas to wngmano abo sababik. Amtwi hai khe. Chwng uansukmani khe party ni theke to kunu amtwi hai dagiya chwng. Karon kunu dopha o jahate agat nangthung hinwi party ni theke kunu amtwi hai khe sajak kwrwi. Ani uansuk hwnkhe abo bini bektigoto bepar. Karon party nai bini rajnitik bhabe bo jesa phano wngthung, sampradayik ba jekunu dopha no agat khlainai hinkhe party o abono kokno accept bo khlaiya, party ni theke abo sabo sajak ya ta kok amtwi hai. Tini bo thaio norok boroni simi je press meet aswk tongmani bo thai ni khe norok kok. Tini obo hwnkhe Jampuijala party office, oron theke chwng tini press meet khlaijak. Jotono no hambai. Naidi, intentionally kaisa je jaga gothona wngwi thangkha, bini khuk lai phano wngkha, ba bini entertain phano wngkha. Jekunu abo bini bektigoto bepar, bo abo wngkha. Tini bini bektigoto wngna thang tini khoroksa VC ni chairman, bo onek jekunu kaisa VC o tongkha hinkhe 2500 hoite 4000 borok tongo o jagani, bo netritwo ri tongnai borok. Bo intention bai se amtwi gothona wngwi party suspend khlai tongo hinkhe, nugwi tongo hinkhe, jara Tipra Motha khlainai borok no ang kwcharna muchungo. Si sara Tripura ni borok no jahate kunu mane dopha o agat khlainai jak amtwi hai kok ta sadi, jodi khlai khe hinkhe Tipra Motha party kokno bo jeswk obo phano wngthu, bono nai tonglak, bono bini samung bo khlaijaknai no. Karon o i jaga ni theke sikha chwng nana nangnai je borok kok kaisa slip samani bai se suspension wngo hinkhe jekunu borok ni khetre bo abo wngwi mano. Amtwi hai khe.